hakkas kahanema 3000 aastat tagasi. Mis on küsimus? Motopeded. Mis ei ole Aleksandri ego? Mis ei ole Aleksandri ego hakkas kahanema? See, mis ei ole Aleksandri ego hakkas kahanema 3000 aastat tagasi. Tead, sul on minu... suur ego ja see ei kavatsegi kuugi kaanema hakata. Palju sulle need jäksus, vihjid peab andma siin. Need ei ole vihjad ju. On mingit päris vastust ka? Mul on küll, jah. Inimkonna võimalus üldse elusalt pääseda.